исхалазырхәо аԥсуа журналистцәа, асасцәа, сара гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп Аԥсны ажурналистцәа реидгыла рыхьӡала иахьатәи амш. Ари машәыршәа иҟамлаӡеит. Аԥсуа газеҭ Аԥсны Дмитри Гәлиа иаԥиҵаз амшныҳәа Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа зегьы ирымшныҳәан аҟаҵара. Аԥсуа журналистцәа еидызкыло амш шәыдысныҳәалоит аԥсуа журналистцәа рыжәҩахыр акзаара, аԥсуа журналистцәа рыҩнуҵаҟа реицлабра, аԥсуа журналистика аҿиара амш. Шәагымкәа, ҳажәлар рымаҵура, ҳҳәынҭқарра амаҵура иԥшьоу абри аус, аиаша аҳәара, аиаша аныҟәгара, аиашазы аџьабаа абара, иахьа уаҵәы ҳәа акәымкәа, иахьа абри аамҭазы, абри аминуҭ азы ҳажәлар Аԥсны имҩаԥысуа, Аԥсны акәша-мыкәша имҩаԥысуа азыҳәан аиаша аҳәара шәыдысныҳәалоит, аԥсуа кьыԥхь, аԥсуа журналистцәа рымшныҳәа шәагымкәа Анцәа шәҟаиҵап. Не случайно первый президент Абхазии Владислав Ардзинба подписал указ именно в день создания Абхазской национальной газеты, в день выхода первого номера национальной газеты «Апсны», приурочен этот праздник, праздник единства абхазских журналистов, праздник служения абхазскому обществу. Вот эта журналистская солидарность, независимо, в каком издании, в какой редакции мы работаем, мы всегда должны, конкурируя, дружить, служить обществу и всегда говорить правду, только правду и никогда не обманывать собственных читателей, собственных сограждан. Мы, независимо от наших редакций, от нашей внутренней конкуренции, что мы всегда сплочённая команда, мы дружная команда, мы всегда вместе постоим и будем бороться за нашу профессию, чтобы право говорить правду, право заниматься журналистикой в нашем обществе всегда ценилось как святая вещь. Это гарантировано нашей Конституцией. Естественно, за это надо всегда бороться. Сейчас, после небольшого такого вступительного, я хочу провести очень приятную церемонию, как обычно мы это проводим. Мы в конце года подвели конкурс Союза журналистов. Этот конкурс был посвящён 30-летию Отечественной войны народа Абхазии. Наше общество должно знать очень, ну, солидные истории нашей войны, истории, которые заслуживают, чтобы наше будущее поколение знали об этом. Если не было бы этих героических поступков, мы никогда в жизни не победили бы. Если наш народ победил, значит, в этой победе есть достойные события, достойные люди, и о них должны знать в нашем обществе, должны знать, ну, будущие поколения. Поэтому ещё раз прошу вас и призываю принять активное участие в предстоящем конкурсе. А сейчас церемония награждения победителей конкурса «Малоизвестные истории» за 2022 год. Передаю слово Зурабу Аргун и прошу пройти сюда членов жюри Владимира Константиновича Зантария. Слава, великий наш друг, всегда в оплоте, который поддерживает нас. Это около 50 работ были представлены на конкурс. Это нужно было смотреть, читать, обсуждать, писать резюме по всем этим работам и объявить победителей. Это очень ответственно, всегда сопровождается определёнными сложностями нашей абхазской действительности, но они успешно справились, с чем мы, хочу от вашего имени поблагодарить и принять участие в церемонии. Аноминациа ателехәаԥшра актәи апремиа адиплом ланашьоуп Аруна Чагәааԥҳа, адырраҭара гәазыҳәарас ирымоу ҳветеранцәа рзы, аԥсуа телехәаԥшра. Аҩбатәи апремиа диплом ланашьоуп Анастасиа Никонова, ателерепортаж «Ахаҳәаҿ асахьа», Абаза ТВ. Аноминациа «Ателехәаԥшра» ахԥатәи апремиа адиплом ланашьоуп Асҭанда Қьецба, ателефильм «Кавказаа ҳарицыр» азы, Аԥсуа телехәаԥшра. Асҭанда иахьатәи ҳаиԥылара дақәымшәеит, аха Аԥсуа телехәаԥшра хаҭарнак илаҳҭоит. У меня большая просьба к журналистам, к телевизионщикам, к газетчикам. Если вам не интересен интервьюируемый, то не надо брать интервью. Большая просьба. Потому что если тебе не интересен этот человек, то и зрителю тоже будет неинтересен. Вот я очень много материалов, все видео просмотрел, и почему меня до конца тронула вот эта, как бы, Никоновая работа, потому что она самая короткая, но она сразу за душу, потому что девочка нашла тему. Понимаете, находить тему, искать его глубину. Если, например, человек вам интересен, изучите его биографию. Самые интересные моменты, вот тогда и берите интервью. Вот. Остальное, желаю вам всего хорошего. Анцәа шәиныҳәа, шәныҳәазаап, иҭабуп даараӡа. Аноминациа «Апублицистика» актәи апремиа адиплом ианашьоуп Витали Шариа, аочерк «Гәымсҭатәи абалладазы». Спасибо большое жюри за высокую оценку моего очерка. Я знаю, что Владимир Зантария немало добрых слов сказал. И спасибо большое Союзу журналистов за тему, на которой он остановился. Это неизвестная история Отечественной войны народа Абхазии. Потому что какие бы актуальные проблемы сегодняшней жизни нас не привлекали, я думаю, время от времени мы должны возвращаться мысленно вот к тем месяцам судьбоносной войны и оттуда черпать силу духа, бодрость, надежду на лучшее, которые помогли тогда народу Абхазии совершить, можно сказать, невозможное. И для того, чтобы преодолевать новые вызовы современности. Спасибо. Аноминациа «Апублицистика» аҩбатәи апремиа диплом ланашьоуп Елеонора Кәыхәыниаԥҳа. Аочеркқәа «Садгьыл ааигәазар зегьы сгәыӷра хароуп», «Аԥсуаа риааира агәра згон», «Бажана данырхәоз рзы». Даара сгәы аанаҵеит, аиаша азыҳәан, профессионалла. Уи аҭоурыхқәа ҳаҳахьан, аха араҟа даара инарҵауланы иҭҵаауп. Ари авсшьа амаӡамызт. Баҩхатәрала еиҿкаауп, усоуп бара быстиль шыҟоу, бпочерк шыҟоу, агәыхәԥхьӡара анцәа ибаҭәеишьаат. Аноминациа «Апублицистика» ахԥатәи апремиа адиплом ианашьоуп Алхас Чхамалиа, аочерк «Схәыҷра сышзыӡыз аибашьра азы». Даара иуқәҿиеит, даара иуқәҿиеит, Алхас. Ажәабжьи аочерки ржанрқәа еимарккәа убас иҳаракны иҟауҵеит. Аибашьра аналагаз раԥхьатәи амш ауаҩы игәарԥшаартә иҟоуп. Егьсахьаркыралагьы ҳаракуп, документ ҳасаблагьы гәаԥхашра ақәымкәа абас иаԥуҵаз аҩымҭа иаԥсаҵәҟьаны ажурналистцәа реидгылаҿы иазгәаҭоуп. Анцәа уиныҳәааит, ақәҿиара шәзуаҭәеишьаат аринахысгьы. Бзиара шәымаз иахьа абра иқәшәаз зегьы, раԥхьаӡа иргыланы, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҳмилаҭтә кьыԥхь, ателехәаԥшра, арадио иааидкыланы амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа, даара џьабаа ду збахьоу, ара иахьа итәоуп аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуа, абжьаратә, аиҵбацәа, даараӡа шәџьабаа азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит. Иара убас иҭабуп даараӡа ҳәа расҳәар сҭахуп хаҭала сынтәатәи ажиури иалахәыз, сара сҩымҭа хәыҷы абас ахә ахьыршьыз азыҳәан. Ажиури аконкурс аҟны иалнакааз аҩымҭақәа равторцәа, аиашазы, ҳара зегьы ҳрыԥхьеит, акы бжьамыжькәа, инҭырҷҷааны ахәшьа роуҭарц азыҳәан, шәа ижәдыруеит, шәара шәпрофессионалцәоуп, умҩашьароуп, иалукаароуп агәаӷь зызҭоу, ахшыҩзцара змоу, баҩхатәрала иаԥҵоу, стильла ишьақәгылаз аусумҭа. Убас ала ҳазнеины, иахьа зыӡбахә ҳҳәаз аусумҭақәа алаҳкааит, ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала. Виталий Шариа представил очень серьёзный материал, глубоко исследованный, о судьбе одного из сильнейших воинов абхазской армии. Это драма 15-16 марта. Она вроде бы исследована неплохо, но этот очерк, эта повесть документальная меня убедила в том, что нам ещё очень многое предстоит сделать, чтобы показать невидимую часть этой драмы. Вот в этом смысле у меня осталось впечатление об этой вещи как об очень высокопрофессиональной. Я думаю, что если бы нашёлся режиссёр, документалист, который захотел бы снять об этих событиях фильм, то сценарий готовый. Поздравляю тебя, Виталий, от всей души. Елеонора Гәыгәниаԥҳа лтема закәу жәдыруеит. Таиф Аџьба изкны иаԥылҵақәахьоу, иҟалҵақәахьоу, иҭылҵаахьоу, ахы аҵыхәа еидҳәаланы нахьхьынтә, аахьхьынтә, аиаша азыҳәан, цәаҳәак узалмыршәо убыс иҟаҵоуп. Убыс ала баҩхатәрала еибыҭоуп. Ибыдысныҳәалоит, уажә Даур Занҭариа иусумҭақәагьы дырҿуп, ҳаицәажәалоит лареи сареи, даараӡа хырхарҭа актуалра зҵоу хырхарҭан иҟоуп, ақәҿиарақәа бзиа ирысшьоит. Алхас Чхамалиа иԥхьан исҳәеит, иазгәасҭеит, аибашьра аналагаз раԥхьатәи амш иазкуп иара. Аиаша азыҳәан, џьара-џьара убра ауаа зҭагылаз агәаҟра, арыцҳара, Тҟәарчал, иаҳҳәоит ҳара зеиԥш ажәала, аха ари убыс епизодқәак ааигеит абри аҷкәын. Убыс ала аарԥшышьа исахьаркны дақәшәеит, угәы амырхыҭхыҭыр ауӡом. Убыс ала иҟаҵоуп. Сара ижәабжьума сҳәо аҟынӡагьы снеит, сахьаркыратә жәабжьуп. Аха иара очеркуп, аҿахәы бзианы иаҳәоуп. Узҿу бзиоуп, унапкымҭа цқьоуп, Анцәа духылаԥшаап, Анцәа дышәхылаԥшаап зегьы. Егьырҭ зегьы-зегьы абра фильмқәа ҟазҵаз, зыхьӡ еиқәышәԥхьаӡаз аӡӷабцәа, аҷкәынцәа, ақәҿиара Анцәа ишәаҭәеишьаат, ҳжурналистика ԥхьаҟа ацара иаҿуп, иҭабуп, Руслан Кан-иԥа, уахьрыхӡыӡаауа, уахьашьҭоу азыҳәан, аиааирақәа шәымазаап. Рыҭара азыҳәан дааҳаԥхьоит Манана Гәыргәлиаԥҳа. Аноминациа «Аинтернет-ҭыжьымҭа» актәи апремиа адиплом ланашьоуп Сариа Кәарацхелиаԥҳа. Аочерк «Аибашьраан иахҟьаз ашәак аҭоурых азы». Дипломом лауреата первой премии в номинации «Интернет-издание» награждается Сария Кварацхелия за очерк «Как создавался абхазский фронтовой хит». Спутник Абхазия. Аноминациа «Арадио» аҩбатәи апремиа адиплом ланашьоуп Елана Лашәриаԥҳа адырраҭарақәа рцикл «Аамҭеи ауааи азы», Аԥсуа радио. Елана иахьатәи ҳныҳәа дақәымшәеит, убри аҟынтә Адгәыр Гәынба ҳаиҳәоит дааирц. действительно очень яркий день, и он налагает на нас очень большую ответственность, особенно в сегодняшних достаточно непростых условиях. Я желаю всем творческих успехов, я желаю всем очень хороших, качественных новостей, оперативного освещения, всем всего самого доброго. И поздравляю всех лауреатов вот конкурсов, которые проведены Союзом журналистов. И, кстати, очень большую работу делает действительно Союз журналистов. Я совершенно согласна с Русланом. Вот ему удалось, несмотря на то, что мы все разные, у нас какие-то могут быть разные политические пристрастия, какие-то рабочие особенности, эта организация пытается, старается и добивается этого, как-то объединить нас в одно качественное профессиональное сообщество. Всего всем самого доброго. Исполняем поручение и просьбу Государственного комитета по репатриации Республики Абхазия. Они награждают специальным дипломом Юлию Соловьёву за создание фильма «Агәыбылра», посвящённой Лиаиде Кәыџба. Поздравляю всех присутствующих здесь с нашим праздником. И хочу напомнить, что у нас в руках, несмотря на сложное время, очень, ну, в общем-то, много всего. Мы иногда недооцениваем наши возможности. А в связи с этим дипломом хочу сказать, что нам нужно больше писать и снимать о молодых. К сожалению, вот Илиаиды Кәыџба уже нет, и мы можем только брать у неё уроки, как, живя в 21 веке, эта молодая женщина жила очень ярко и всей своей жизнью, всем, где бы она ни находилась, она показывала себя как часть своей Родины. И вот, вы знаете, у нас, среди нас очень много молодых, которые тоже пользуются, могут стать примером для наших материалов. Аконкурс ахь иаашьҭыз аусумҭақәа зегьы ажиури анахәаԥшуаз, ибзиақәаз алыркааит, аха абри аԥаратә ҳамҭақәа зегьы ирзымхеит азыҳәан, адиплом ҷыдақәа ҳәагьы акы аԥшьганы убас еиҿаҳкааит, ибзиоу аусумҭақәа аварахь инымхарц азыҳәан. Убас еиԥш иҟоу адиплом ҷыда актәи апремиа номинациа ателехәаԥшраҿы иланашьоуп Лана Аԥшьлааԥҳа, адырраҭара «Асахьаҭыхыҩцәа аибашьраан» азы, аԥсуа телехәаԥшра. Апублицистика аноминациаҿы адиплом ҷыда актәи апремиа ланашьоуп Гәыгәыца Џьыкырба астатиа «Агәалашәарақәа рышьҭрала» азы. Аинтернет ҭыжьымҭа номинациаҿы адиплом ҷыда анашьоуп «Спутник Аԥсны» ацикл «Медецки история» азы. Специальным дипломом награждается «Спутник Абхазия» за цикл «Медецкие истории». Иахьатәи ҳаиԥылараҿы иӡбахә ҳҳәар ҳҭахуп акыр шықәса раахыс, 40 шықәса иреиҳауп, 50-гь ҵуазар ҟалап, Валери Џьота-иԥа Амаршьан агазеҭ «Аԥсны» аҿы аус иуеижьҭеи. Уи есынтәа ихыҵит 80 шықәса, абарҭқәа зегьы инрымаданы Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аҳаҭыртә шәҟәы ианаҳшьоит. Илыҳәан Анцәа уҟаиҵааит, гәык-ԥсыкала уааԥсара иҳадуҵаз еснагь пату ақәҵоит. Ҭабуп. Мне очень приятно сейчас произвести вручение вновь вступившим в Союз журналистов Республики Абхазия. Мне очень приятно сегодня Гарику вручить удостоверение члена Союза журналистов Абхазии. Гарик, Мизан Ломиа. Я тебя поздравляю с вступлением в Союз журналистов Абхазии. Абри ала иаҳарԥшуеит иахьатәи ҳдырраҭарақәа рпрограмма. На этом мы завершаем нашу официальную церемонию.